Assalamualaikum guys, kembali lagi bersama Yudan Q Videos. Kali ini kita bukan mau main ML ya guys ya. Kita bukan mau main ya guys. Kita kali ini mau unboxing nih guys. Sebenarnya akun kita ini guys bukan hanya untuk akun game aja sih guys. Karena memang dari awal sih akun ini memang udah ada video tentang mancing. Ya, dan selanjutnya kita juga mau masukkan video-video tentang berburu sih guys. Memang sih ada saran-saran dari teman, katanya ini sampai kita buka guys ya, jangan satu akun tuh kalau bisa jangan banyak-banyak kategori. Kalau bisa satu kategori kok, misalnya entah kategori game, jadi khusus game aja. Tapi udahlah guys, ribet gitu guys mau buat akun lagi guys. Kita satukan aja di sini semua guys ya. Ini sambil kita buka guys ya. Kita ini mau unboxing teleskop untuk PCP kita guys ya, untuk berburu kita guys. Kemarin kita udah ada sih teleskop, tapi kemarin rusak itu guys, ada masalah sedikit guys, jadi kita ganti aja guys. Kebetulan ini dari merek Discovery guys ya. Kemarin sebelumnya yang rusak itu kita merek Eagle. Kali ini kita beli yang Discovery yang bisa FFP guys ya. Jenisnya teleskop Discovery HS 6 sampai 24 kali 50 FFP guys ya. Oke, ini dia paketnya guys. Kita buka dulu lagi nih lakban sama kardusnya nih guys. Maaf ya guys ya, agak berisik karena lagi ada pekerjaan bangunan guys ya. Ini dia Discovery nya guys. Itu tipe guys, HS 6 sampai 24 kali 50 SF FFP guys ya. Tahan pukul pakai martil tuh guys, tahan air, pokoknya tahan apa guys lah, pokoknya mantap lah. Ini rekomendasi teleskop murah lah guys ya, sesuai budget lah guys. Tapi ya udah bagus ini guys, buatan Cina nih guys. Udah banyak juga sih para bediler Indonesia yang pakai ini guys. Tara, ini dia guys. Apanya nih? Oh, lapnya. Kita keluarkan dulu satu persatu guys ya. Ini untuk spesifikasinya guys ya. Nah, ini can lapnya nih. Untuk lap lensanya, ini manual booknya guys ya. Sebenarnya ini teleskop keluaran tahun 2022 nih guys. Kita mountingnya pakai reel yang 11 ya guys ya, 11 mili guys, sesuai dengan kebutuhan senapan kita guys. Oke, kita geser dulu. Ada lagi. Ini dia guys, yang paling utama guys, teleskopnya guys. Kita buka dulu plastiknya guys ya. Apa ini, silika ya pengawetnya guys. Berat guys ya, beratnya sekitar 900 gram guys. 900 gram ya, 9 on, hampir 1 kilo.
berat juga sih guys, tapi tampilannya keren kok. Teleskop budget murah nih guys, tapi udah mantep lah, udah bisa untuk berburu nih guys. Ini ada sarang lebahnya guys, pengganti sunlight. Kita hidupkan dulu flash kita guys ya, biar agak terang guys, soalnya agak mendung nih guys di luar, jadi gelap guys. Itu ada speknya. Reticle turretnya nih guys. Wih, renyah suaranya guys, mantep ah. Wis, renyahnya guys suaranya. Jamnya berat ya, gak keras jamnya, apa karena masih baru ya? Kok keras ya? Ini tutup lensanya, kita buka dulu. Bisa kok guys, tapi memang agak berat guys ya. Apa karena masih baru itu guys ya, maka berat guys ya. Tapi lama-lama nanti jadi ringan tuh kok guys, kalau sering-sering diputar. Nampak nggak retikelnya? Saya nggak nampak ya. Nggak nampak ya retikelnya, susah ya. Susah ngepaskannya guys. Udah, kita coba di luar guys. Susah kali guys ngepaskannya guys. Nah itu dia, susah ya ngepaskannya. Nah itu dia, coba kita zoomkan aja biar nampak ya retikelnya guys ya. Kita zoom aja dulu ntar guys ya. Ini udah di zoom guys. Nampak nggak guys? Nampak guys? Susah ya. Susahnya. Nah itu guys, tuh guys, nampak kan guys? Nah itu dia guys, retikel guys. Nampak guys kan? Ini dia guys penampakannya setelah dipasang di senapan kita guys ya. Mantap guys. Oke lah guys, selamat menonton, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.